Naa kayiolo ajo ore enikipuo airiamakino ekitayu ake ninye olopakita tesia. Uyalayo. Yeah. Kake ore naaduo enaitabaya aisul, aibung'a naboisho tenkaraki ele murrani lole Ntutu likitejo ekeeniki ilarin 10 erikore. Naa Lomaasai kayieu najoki intae, entapal oltari. Kitejo ore ole Ntutu nekincho erikore ilarin 10. Kesipa ina enaa emesipa? Mailepie enkai matodua amu iyiolou ajo ore taa nanu naa ikisigisigi ayiolo ajo maalej oltung'ani. Ekiyiololo. Kitejo Mheshimiwa Gavana, ore esiana, ena siana, iyiolo ajo injida nabo olong. Ore taa kenya kimunga lelo payian ojo olesayiana. Naa ore taisere duo naa etaa dii kibala ekintokini aapal kenya. Kayiolo ajo meeta entoki naimu iyiok. Ore taata nkurai nitum naa saidi napa nikijoki enkae rishata. Naa kahakikishaki ajoki ekiyau kura naa ashe amu ore enaa negeluni iyiok neitu aikata isudoo iyiolo ajo eitu aikata nanu kintari. Ekinyor kabisa. Ore enaa enikinyor naa kaanyor. Ore kura enesiana mitoki ajo ayaka oleng naretiret akeyie iyiok pekitumoki sii iyiok aanoto ntokitin nikipukie kulo Maasai amu nejia ikununo enkop. Amu ore dii kura nemikingilikuani tesiana pekinyor iltung'anak lesiana aitabaya. Majo nanu muradi amu ore dii milioni 100 ore oltung'ani ojo eitu ebau milioni 100 ore oloyieu ning'oruni oloiboni olaitobir. Emesipa ilo Maasai. Ore oltung'ani ojo eitu ebau milioni 100 siana, olojo eitu ebau milioni 100 Mara Ward, olojo eitu ebau milioni 100 Majimoto Narok naa keyieu naa king'oruni ilo tung'ani mitobiri amu ketiu enaa keeta enkiti ng'oroo kidogo. Ata kira MCAs ketii milioni 100 siana naa ore orkekun loitoki atum erishata nikincho shomo aiken pokira amu kayiolo ajo ketii. Ore ajo sinanu piilotu alo ayiolou amu kayieu naomon iltung'anak le siana ajoki matapal iyiok siasa neme enaang. Ore mainosa siasa esiana nikirep sirkali. Maikenu dii muradini amu ore ninye duo eitu ikenu ore ormoruak obo nusu moru iyiolo orbaribara laa pesho ishorua ole Ntutu amikenakino iropiyiani esiana naa tenkaraki enkibung'a. Mheshimiwa Gavana, kayieu naomon ajoki kaisupport ekijo iyie enkoriong naa ina piitodua ajo ore enang'ole bill olale nitejo paaimie aa nanu chairman nahakikisha ake ajoki aima naa kanyor amu sidain naagira aasa. Ore enapa siai onkamin ooriong park keyieu nimikincho ina siai eluaya ata enyokita mukurani isip. Naa kayieu ore kindip ena siai onkamin eoriong kaomon ajoki matadoiki esiai orkasin amu etaa ninche egira kulo kijanani aatoni. Pee meeku naa ore kitara ilkamin aapik olaini nitoni ake alau irkasin kitejo apa lasima pee kiaraki. Ekigira aibung lelo Maasai? Eitu maisapota orgavanai amu egira aisho iyiok nafasi neekira tenebo naa kayiolo ajo ore kipuo dukuya naa isapukin kulo kijanani kintoki adol toonkulie rishat. Kajo maitobira taa nkaik oleng maitobira orgavanai lang karibu orgavana. Ajo piyiolou Ashe taa oleng, ematotoni pookin, daikani 5 ake pee kitum aashom inkang'itie amu adolta ajo emuto. Naa kaomonu ake tamanai ntigirata kidogo, daikani 5 ake maidipa naa amu kidipaki sininye orbarnoti lang egira duo pookin aabaiki. Basi taa mheshimiwa lang Ole Sikona, MCA Lesiana Ward, Mheshimiwa Ole Siorolo, Mheshimiwa Bila Deni, naa ninye duo apa etuo emasho orbarnoti lenye Paul, ojitai Jackie Kuya. Kiata mheshimiwa ang tenewueji e East Africa, Zipporah Terei, nikiboita apa kitii bunge 2013. Kiata iladuo kulikae bungei pookin oetuo enewueji oing'orutua apa ilorikan le bunge anaa Joe oosisho tenkopis ai e projects. Kiata sininye attorney lang tenewueji Ole Ming'ati county attorney. Nikiata Mheshimiwa Sereti naa ninye naitasheki esiai enkulupuoni. Nikiata David Ole Muntet oitasheki esiai ooropiyiani olarikok pookin otii enewueji amu maikeno amu ikumok. Kiata sii olarikoni lang Atareto yiok toonkolong'i kumok oitasheiki oshi Boni Fire Adventure ajo naa sinanu piilo aitereu oladuo airoro tene nekintabua pookin irpayiani ontomonok onkera nikitoiutuo entasupa pookin mesisi olaitoriani iroroki sii orgavanai lino tenidolita ake irorokoki sii tenidolita siana mairorokoki sii siana ashe oleng siana. Ayieu najo kaara kuti lomon oleng kietuo enewueji tenkaraki agenda nabake eton taake aomonu ajo noo mama kuna nai natii enkalo ayiata tene entigirata siiyie kidogo naa tenaa keeta ake naata esile enkai nilotu ene maatalaaki peepalala. Ayieu najo kietuo ene tenkaraki agenda nabo lopayiani ontomonok matejo teniroririe amu nikito naake ajo mening enajitoi. Aewuo enewueji tentiaraki mwaliko ormaoi lai ole Sayiaton. Naajoki apa keemisho olayioni lino oji Paul Sembele Sayiaton. Eeta enkerai nanoto enkang ole Kuya naa kayieu naomon piilotu ena masho enye. Aewuo ena masho ashipa oleng nanu amu ore ninye entoki naitishipa oleng naa ore naa ele oji Paul naa katoiwuo pii. Naa ore sii ena kerai naa onormaoi lai ole Kuya. Kaikilikuana dii ole Sayiaton tene ajoki ee iyata taa bahati. Ore ele payian naa orpayian ele laa ore tenda kop ang e Bara ward naa ekinyor naa idolita duo ake ajo bioto ninye ele payian pii. Naa ore doi oshi Irmaasai amu iyiololo ore doi oshi enkerai peelo ayamisho neikilikuanu ajo kenia ang nabo. Ore duo amu mekure oshi taata ikilikuanisho ninche kulo my friend kulo latoiwuok keeki nikiyaki enkerai nikijoki keneng'ae nejo ntolikio duo ji meyiolo taa doi ninye neyau eneeki neyau neyau. Ata apa olong orkiti barnoti lai oing'ua university neriku ilchoreta kumok oleng onkuti silan najo naa ikilikuan ajoki inia kaimaa kuna kera nejo ketii naa ormaasai najo peemikiliki doi ing'ar nejo entangasa entolimu siyie inkera entolimu siyie enkarna inyi pookin. Najoki amaa tenediaki etu atum ena kaji dii iko. Kake taata orkuak ilo. Kake ore naa ninche yiok duo orporor lang irkishili ormeshuki doi kulo botorok apa oineputua loomenye eton ishu nifundisha kimaasai. Olee kayieu najoki ormarei lole Sayiaton iyatata bahati oleng amu tenamayiolo duo esila amu ikiti kake ore kuna tomon pokira uni ole Kuya Philip. Ore Philip ibioto ninye openy naa bioto ormarei lenye. Kayieu ake najo pongezi inkera ainei ajo naa sinanu piilo aitereu Jackie o Paul tenkaraki ena duo taata niamutua ajo iponunu ayama tempela ang loopae linyi. Orpayiani kulo nemekure doi siyiok kira kutitik etaa taata nkera ang naagira ayamisho naa ninche naabolito nkajijik.